Паян Шупашкара Раҫҫейри федераци округӗсенчи шыв каналӗн хуҫалӑхӗсен ертӳҫисем пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ регионтан 200 ытла хӑна килсе ҫитнӗ. Унта шыв пурлӑхӗн тытӑмне ҫӗнӗ технологисем ӗҫе кӗртесси, ку тытӑма ертсе пырасси тата укҫа хывмалли меслетсем тупасси пирки калаҫрӗҫ. Патшалӑх органӗсем ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗпе тухӑҫлӑ усӑ курас ыйтӑва тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе ҫак тытӑмра тӑрӑшакансемпе кулленех тӗл пулса ӗҫлени вырӑнлӑ. Чӑваш Енре пысӑк конференци ирттерме ахальтен пуҫарман. Пирӗн регион ку ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтлӑ татса панипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫак кунсенче Шупашкарта шыв, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне аталантарма чӑрмантаракан йывӑрлӑхсене тупса палӑртас тата вӗсене тӳрлетес енӗпе ҫавра сӗтелсем конференцисем иртӗҫ. Паян сумлӑ йыш водоканалра пулса курчӗ. Ҫут ҫанталӑк каяшӗсене тасатмалли предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарти пӑрӑхсен завочӗн производстви хӑвачӗпе паллашрӗҫ. Атӑл шывӗ пысӑк пуянлӑх. Ӑна мӗн пур йӗркене пӑхӑнса тасатсан вӑл сывлӑхшӑн та усӑллӑ пулма кирлӗ, терӗҫ Мускавран килнӗ экспертсем. Ҫавӑнпа та Атӑл шывне тасатма шыв каналӗ ятарлӑ механика комплексне хута янӑ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Антон Вовк, Республика.